เลยจะมีอะไรพูดก่อนนะคะทั้งสามท่านเดี๋ยวแนะนำก่อนละกัน I'd like to introduce our panelists first. The first one, the lady here is คุณนิตยา from Green World Foundation. คุณ Tara from Greenpeace. And คุณ Parinya from the Metropolitan Waterworks. So we'll make it bilingual and interactive, so it will be really messy but fun. Okay. ก่อนเริ่มจะมีอะไรจะพูดก่อนไหมคะ Comment about the film or ความคิดเห็นอะไร เอาสั้นๆ5 นาทีคนละ5 นาทีค่ะ In English preferably. By watching this film, because the film has been actually produced in 2009, so it's about 7 years ago. It's also my recollection when I actually joined Greenpeace and as an activist working on toxic campaign in Southeast Asia, in particular in Thailand. And at that time, if you watch the film from the beginning to the end and then try to get decoding the film, it actually maybe someone from business sector, those who actually code in this film, is sort of unbalanced presentation. I think simply because of this film has been produced during the peak period of environmental and health campaign in the United States and probably in Europe. And if it actually, because of the situation happening in this film, the story that has been told in this film, is actually happening in other parts of the world, in Southeast Asia, in Thailand, but it's a little bit more complex when it comes to developing economy like Thailand, Indonesia, other countries in South Asia. So, how to say? For example, in case of regulatory framework, the USA has environmental protection agencies, which is very far more effective than pollution control department in Thailand. That doesn't mean I am complaining about the regulatory framework in Thailand, but just to compare. So something like a regulatory framework in Thailand is actually left behind the scientific progress and probably the business expansion. When the multinational moving away from strict and stringent regulation in developed countries to less stringent and unchecked regulatory framework in Southeast Asia, in Thailand. So they actually use sort of the gold standard and also the gap between the law that we have, the community right to know that actually we don't have. It not exists in the system here. So it's and also the debate around scientific issue and impact and toxicology of plastic, bottled water and things like that. And the film also touching on the current situation around ocean pollution, which is coming from plastic. Thailand is actually ranking number 6 when it comes to plastic in the ocean in Asia, behind Philippines and China, things like that. So that's my maybe first round of comment on this. Thank you very much ค่ะขอบคุณคุณนิตยาค่ะ Same but different นี่จะพูดภาษาไทยนะคะก็อย่างที่คุณธาราบอกค่ะเพราะว่าสถานะของในการที่ทำเรื่องนี้กับในเมืองไทยมันจะต่างกันมากเนาะสำหรับในเมืองไทยมันก็ยังมีปัญหาเรื่องไม่ว่าจะเป็นนโยบายรัฐหรือว่าแม้แต่
คนเราเองก็ยังไม่ค่อยมีจิตสำนึกในหมายถึงว่านึกถึงอันตรายจากการใช้ขวดพลาสติกมากนะคือในส่วนของมูลนิธิก็พยายามจะสร้างตัวนี้แต่ว่าเนื่องจากว่าความสะดวกสบายหรือความง่ายเนี่ยมันเข้ามาตอบสนองคนจำนวนมากเนาะไม่ว่าเราเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปงานอะไรก็ตามแม้แต่งานศพเราก็จะได้แก้วน้ำพลาสติกกลับมาซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่จะบอกว่าอย่างไรคือมันเป็นอะไรที่เรายังต้องทำงานกันหนักมากในสายของงานของสิ่งแวดล้อมแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยพลาสติกมันก็ออกมาในหลากหลายรูปแบบแล้วมันก็ตอบสนองความต้องการการใช้ของคนได้มากคือเทคโนโลยีมันก็นำไปสู่ตรงนั้นซึ่งอันนี้มันยากมากในเมืองไทยที่จะทำให้สิ่งนั้นคือแน่นอนว่าเราบอกเด็กๆเราบอกคนเสมอว่าพลาสติกมันนำไปสู่อะไรมันจะนำไปสู่แม้แต่สุขภาพของเราสุขภาพของสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆก็ตามแต่ว่าที่สุดแล้วมันไม่ถูกลดน้อยลงเลยสถิติมันเพิ่มขึ้นในทุกๆปีแล้วก็เกิดสถิติการทิ้งที่น่ากลัวมาก Yeah, said that the Green World Foundation has a huge challenge in raising awareness about plastic bottles in Thailand because our country faces many problems ranging from the policy to raising awareness in general and plastic is so easy and convenient in Thailand. It serves all our needs. It's everywhere and it's cheap and it's so disposable. Even at funerals in Thailand, you could get a plastic cup instead of glass nowadays. So she said that the statistics are not positive at all. Every year we're seeing worse and worse statistics, and it's all about the fact that it's very dispensable. We live in a very disposable society, and it has to be a systemic change in order to solve this problem, not by just one stakeholder. ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ My partner will transfer my concept, my idea to you. I came from the MWA, right? Metropolitan Water Work Authority. The plastic bottle is very easy and convenient to buy and take it, right? So many people doesn't know what the water quality in the bottle. The tap water quite the same, but in the tap water is have more parameter that is analysis in the bottle, the water bottle, right? Tap water analyze the chemical, biological, and the appearance every month. And we have a parameter about 150 parameters every 3 or 6 months. So it's a very the people doesn't know and don't believe the tap water can be drinkable. So we in the way we have the campaign to induce the population to drink tap water. That is a safe for health and safe cost. But in this film is tell us about the dangers of the plastic bottles, right? So in Thailand, Thai people doesn't know about the dangers of the plastic bottle and doesn't know about the water quality in the bottles and the tap waters. So we have the online. Nowadays is the real-time online of the water qualities. So we have the open ceremony is the MWA Water Quality Integrated Center. Every people in Bangkok, Nonthaburi, and Samut Prakan can be access to our data informations in 4 parameters: turbidity, free vessel chlorine, pH, and conductivity. And now, and this time you can go to the website and you can see the water quality data.
Excellent. We'll have to take the website from you and Yeah. distribute it to everyone. We don't know anything. Has anyone ever heard of this? Yeah, Before? yeah. This is very new. Okay. Yeah, it's very new. Okay, let's throw the questions to you guys. Yes, name and question, please. Hello, my name's Eric, and I have two questions. One is at home I use the bigger bottles that are about 5 gallon, and I'm wondering what you think is the most effective filtration system if I were to use tap water, because I would want to make sure that what I'm drinking through a filtration system is going to be cleaner than bottled water. So I'm wondering if you could recommend one. Would it be distiller? Would it be reverse osmosis? Can you give me, your insight on what you think that is? คุณเอริกถามว่าถ้าจะกินน้ำประปาเนี่ยแนะนำให้เป็นฟิลเตอร์ชนิดไหนคะออสโมซิสหรือว่ายังไงมีหลายชนิดมากเลยในตลาดขอคุณเป็นไงได้ไหมคะ Why don't you not confident for the water quality and you use the filter คือเขาไม่มั่นใจ Why do you think that you need the filter? Or wait, can Why, you? why, Yes, why do you think you need the filter? He asked. because I wouldn't even drink American tap water. I mean, I don't trust anybody. Where are you from in the U.S.? I'm from Virginia, Oh. and it has fluoride in it, which is absolute garbage. And if I can't trust the American tap water, I'm sorry, but there's no way in hell I'm going to trust the Thai tap water. ขนาดคนอเมริกันอยู่เวอร์จิเนียซึ่งเป็นรัฐที่ค่อนข้างสะอาดนะคะเขายังไม่กล้ากินน้ำประปาที่อเมริกาเลยเขากลัวฟลูออไรด์ในน้ำอเมริกาจะมีฟลูออไรด์เยอะมากเมืองไทยเยอะเท่าไหมคะ ไม่เยอะมาก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยฟลูออไรด์เนี่ยจะทำให้เกิดในฟันตกกะเป็นสีน้ำตาลถ้ามันเกินประมาณที่เขากำหนดแต่ของเราเนี่ยไม่พบหรือพบน้อยมาก แต่ว่าน้ำเรานี่คือจะโน้มน้ำให้เขากินน้ำก๊อกยังไงนะคะเพราะเขาไม่กล้ากินน้ำก๊อกเลยไม่ว่าจะเป็นแบบประเทศไหน คืออันนี้ก็แบบว่าถ้าสมมุติว่าเขาคือน้ำประปาเราเนี่ยได้มาตรฐานแต่ที่คนไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกลิ่นคลอรีน ค่ะ ที่คนไม่ชอบ ถ้าสมมุติว่าเราไปอเมริกา เวลาเราไปดื่มน้ำจากก๊อกกับดื่มน้ำจากไอ้ที่กดหน้าตู้เย็นเนี่ยรสชาติก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าหน้าตู้เย็นเนี่ยเขาจะผ่านตัวกรองถ่านที่อยู่หลังตู้เย็น He said that the smell that people don't like in tap water is chlorine, but the Thai tap water is actually of standard, high standards. And he said that if there's too much fluoride in the water, then your teeth will actually turn brown. And the last thing was that If there's too much fluoride or yeah, not enough? too much. Yeah. แล้วก็อันสุดท้ายคือบอกว่า ถ้าสมมติถ้าจะใช้เครื่องกรองนะก็ถ้าจะเป็นเครื่องกรองคือลดคลอรีนเนี่ยก็อาจจะใช้แค่เครื่องกรองที่เป็นไส้เป็นถ่าน Oh, okay, okay. And he said that if you don't like the chlorine smell, you just need a filter that uses the carbon or a charcoal. I'm not sure what it is in English, but the fridges that have the water dispenser, they have that, and that's why when you take the water from the fridge with the dispenser, it doesn't have that weird tap smell anymore. I don't care at all about smell. I care about what's in the water, and the fact is, unless I meet the guy personally who is in charge of regulating the tap water in Thailand, there's no way in hell I'm gonna drink it. He's So- the guy in charge. Purnia is the director of water quality of the MWA. เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้เจอคนที่ควบคุมคุณภาพน้ำเองเขาจะไม่เชื่อค่ะว่าเขากินน้ำก๊อกได้เขาไม่แคร์เรื่องกลิ่น I know the water quality of tap water. We use the standard of WHO, World Health Organizations. So we use the standard of WHO. Our water quality of tap water is higher the standard. World Health Organization standard. World Health Organizations. So it contains. Go ahead. It contains chlorine and fluoride, right? Yes, we use the chlorine for the disinfectants. So the
the dosage of the chlorine is not effect to your health. Right? Okay, I don't mean to be disrespectful, but I don't think I really got an answer of what filtration system is the most effective, because the fact is I don't want to drink any fluoride, and I want to take it in my own hands as much as possible. So do you have any recommendation for what sort of filtration system is the most effective in completely removing the chemicals? ถ้าเขาจะไม่ยอมกินจากเกาะเลยเนี่ยแนะนำว่าควรจะเป็นฟิลเตอร์ไหนที่เอาฟลูออไรด์ออกฟลูออไรด์ออกค่ะ If you should use the RO reverse osmosis, but the reverse osmosis you can know the ion from in the water. Everything can out in the water, but in the long term you will lose the ion minerals in the So if body. you clean it too much, you don't get the minerals that you need. And if you don't get the minerals, then you have health problems. I think I would rather take the lack minerals than the added. เขาบอกว่าเขาอยากจะเสียที่ขาดแร่ธาตุมากกว่าที่จะมีคอมเมนต์ไหม Yes, go ahead. Your name and Hi, my name is Colleen. I'm into 5.5 with 2 young children. And all the advice that was given to me before we moved was Thailand is a country you have to drink bottled water. And I remember spending about 6 months. It was really important to me bringing up my kids. And who do I use and how do I know if it's safer to drink tap water or perhaps it's safer to buy something and sprinkle the bottled water or get a system going at home. So I won't be drinking tap water. I come from the UK and there are many parts we don't put fluoride in the water. That was also a big thing because in some parts of the UK they weren't doing that. And there was a lot of people very angry. And again, it's something that I didn't know anything about. So I had many months of trying to research and talk to people, and a lot of people were very confused and had conflicting information given to them. I've been drinking tap water in Bangkok for 5 years and my children have also. I can't hand on my heart say that that was the safest option, but I'm really skeptical about companies like Sprinkle and the bottle like we saw on the film. So for me, this journey now is to get as much information as I can because, you know, I worry a little bit like if I've made the right choice. I don't drink tap water when I go to the islands or anywhere else in Thailand. I don't know why. I just think it's safer in Bangkok to do that. I'm not sure if that's, again, something I've just been told and believed, but often if I go to other places and I turn on the tap water, often the water's running brown. So that's usually an indicator that, yeah, so I don't know, I do drink the tap water, but I can't honestly tell you all the reasons why. Just for me, it was from what Do you filter? No, I just drink it straight from the tap. The only time when we had the flooding about 2 weeks ago, I was boiling the water to my sofa. I don't know that that's my experience. And it was interesting watching this film because it is very different because like in the UK, we're really lucky we can drink. There's very strict regulations on tap water. But I don't know much about that. I'd like to hear some more about the history of water regulation in Thailand and how to regulate. I'd like to get more information about that. เขาให้บอกว่าอยู่เมืองไทยมา5 ปีแล้วมีลูกด้วยนะคะลูกเด็กเล็กๆแล้วก็กินน้ำกล่องมา5 ปีแล้วแล้วก็เวลาไปเที่ยวที่เกาะหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยจะไม่กินน้ำกล่องตอนน้ำท่วมปี 2011 ก็ต้มน้ำแล้วก็อยากทราบว่าประวัติศาสตร์ของ regulation เราเนี่ยเป็นยังไงมาบ้างอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องว่า MWA ทำอะไรบ้างเรื่องregulation From the MWA's, our service area is 3 provinces: Bangkok, Nonthaburi, and Samut Prakan. So, from the water production plants, we use the conventional technique to produce the tap waters. The first we have raw water. We have the 2 sources of raw water. The first is from Chao Phraya River and Mekong Dam. So after we get the raw water,
So we go to the water treatment plant. We use the aluminum sulfate is a coagulant. After that, we filtrate by the sand and anthracite. And after that, we use the chlorine to disinfectants and send to our customer. Moreover, we have the automatic chlorine, adding chlorine in the far areas of it's very far from the plant. So and moreover, we have you can in the fighting, okay? In the fighting, we have the more chemical for the treatment of the tap waters. We use the potassium permanganate to kill the somethings, and we add the oxygen and activated carbon from the for the good tap water, high of tap water, high quality. พัฒนามายังไง over the years เพราะว่าหลายปี10 ปี 10-20 ปีมาเนี่ยคือมีบริษัทในการพัฒนาคุณภาพน้ำยังไงบ้างคะรูปภาษาไทยใส่ไม้แล้วก็แปล คือพัฒนาด้วยการตรวจสอบปลาไวพิษในแหล่งน้ำดิบโดยที่เรามีเป็นไบโอมอนิเตอริ่งที่ดูสารพิษและในตัวของระบบจ่ายน้ำเราก็มีการเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงที่เรียนให้ทราบว่าเป็นบูรณาการศูนย์บูรณาการ ewqonline.mwa.co.th แล้วเราก็มีการตรวจสอบโดยให้เจ้าที่ไปตรวจในพื้นที่สนามทุกวันเพราะฉะนั้นเราก็ครอบคลุมพื้นที่ได้ครอบคลุม The first is they check the live fish in the different water resources. The second is they monitor 24 hours the quality of the water. And the third is they have people checking it daily, just as in the U.S. So, Robert, very short question, no comment. I'll try. Thank you very much for the great film and for your presence here. I would like to congratulate the BMW for their excellent water supply. I'm a water engineer. I've been overseas for 35 years in very strenuous environments, and the Bangkok water is excellent. And just a general tip, I drink it all the time. I never buy drinking water in a bottle, ever. Wherever I am in the world, I carry a little electric kettle. And being a water engineer, I know that to a while it's fine. And the only problem with BMA water is not the BMA water, it's the storage facilities of certain buildings which may have tanks that are not as clean as they might be, rats and things like that. So that's why I don't drink it directly from the tap, but I boil it. And when I'm making tea and coffee, the remnant of the boiled water, I wait till it's cool enough, and then I pour it into a bottle and put it in the fridge. So I recommend this to anybody drinking water as someone who knows what so creepy crawly things are in water, no matter how clean it might be from your source. Thank you very much. คุณเราบอกว่าเชื่อใจในมาตรฐานแต่ว่ากลัวว่าในตึกอาคารต่างๆเนี่ยไอ้ storage จะไม่สะอาดอันนี้มีคอมเมนต์ไหมคะสะอาดแล้วก็ตึก Not BMA storage. ปกติแล้วเนี่ยตัวของการถ่ายเทน้ำเนี่ยมันจะเกิดการหมุนเวียนน้ำใหม่ที่เข้าไปที่มาตรฐานเนี่ยมันก็จะไปให้เกิดการหมุนเวียนอันนี้ปกติแล้วโดยในตอเหล็กแท้งเนี่ยตัวของในอาคารเนี่ยเขาจะต้องมีการประกาศให้ผู้ใช้น้ำเนี่ยได้ทราบว่าน้ำที่เขาออกเนี่ยเป็นยังไงโดยเขาเป็นเหมือนกับนิติของอาคารแต่ว่าเราเช็คไม่ได้ว่าเขาทำหรือเปล่าคือเขาต้องเป็นกำหนดของเขาว่าต้องทำแล้วก็เขาก็จะต้องประกาศให้กับผู้ใช้น้ำทราบเพราะฉะนั้นตัวของผู้ใช้น้ำก็ต้องไปให้เขาประกาศให้ทราบซึ่งเขาจะต้องไปตรวจสอบซึ่งทางห้องปฏิบัติการเราก็รับตรวจสอบด้วยครับ Okay, this is
completely new to me. So the buildings, the NITI office, you might have heard this in your condos or apartments. The jurist office at each building is supposed to check and report the water quality to the tenants and the people in the buildings, which I've never heard of. And you can actually ask them to do it if they don't report it to you. And the MWA also offers services to audit, to check the water quality in the storage tanks. But he said that normally when the water goes in, it circulates and it's like a self-cleaning thing. But yeah, the main thing is the reporting that we didn't know about. Just as a final comment, could I just say that the best, easiest, cheapest, most convenient filter is carbon charcoal for the general year. Yeah. So just go down to the market and buy some charcoal for your barbecue and let it filter through. Thank you. Yeah, very cool. Yes, your name and question. Hi. We buy water through the reverse osmosis machine that's near our condo. And then once we buy it, we're having a hard time finding something other than plastic to put it in. I mean, in the plastic big water jug that I bought like a year and a half ago still smells like plastic every time I open it up. So, I mean, is there anywhere where we can buy a good container? I have some containers I bought from Canada, but good plastic is hard to find here in Thailand. คำถามนี้ให้ใครตอบก็ได้นะคะเขาซื้อน้ำจากแทงreverse osmosis แต่ว่าเขาต้องเอาขวดไปเองแล้วเขาต้องใช้ขวดแกลลอนพลาสติกใหญ่แล้วกลิ่นมันแบบใช้มาเป็นปีแล้วยังเป็นกลิ่นพลาสติกอยู่ค่ะมีวิธีมีภาชนะอยู่ขวดที่เราจะแนะนำให้เขาใช้แทน ปกติแล้วพลาสติกเนี่ยที่เกรดที่จะใช้ได้เนี่ยมันจะเป็นเกรดที่เป็นฟู้ดเกรดเหมือนกันทีนี้ผมมองว่ากลิ่นของพลาสติกถ้าสมมุติในกรณีที่ไม่ใช่เป็นพลาสติกที่มันคุณภาพมันจะมีกลิ่นอันนี้ผมก็คิดว่าถ้ามีกลิ่นแล้วทำยังไงก็ไม่หายเพราะว่ามันเป็นตัวกลิ่นที่อยู่ในโครงสร้างของการจับตัวของมัน He said the safest plastic would be food grade plastic, and I think you can find that. And if the plastic smells, if the plastic still smells like plastic, then it's probably not good quality. No bottles, no cartons are very good. No cartons, glass, anything else? Boards? Yeah. What is it? What's the last one? IKEA. What do they have? Glass bottles, yeah. I mean, big one. Yeah. 1 liter. Oh, only 1 liter. Yeah. How many liters do you take home? We get 6 at a Six. time. เขาซื้อทีละ6 ลิตรนะคะคือกรีนเวิร์น่าจะขายภาชนะสำหรับคนที่จะ Maybe on the plastic. I think you have to look at some different aspects. For example, Thailand is one of the biggest petrochemical hub in Southeast Asia. So most of the plastic produced here actually ranging from PVC, polyethylene, polypropylene, and PET plastic for bottled water. I think, the IKEA, actually there are some initiatives at the global level of campaigning using sort of high quality plastic or plastic that less harm to the environment and mostly coming from importing from other countries. If you go to the shopping mall, in the shelf, you can actually see some of the plastic that has bisphenol A free. This is take out the bisphenol A and some of that. So that initiative is actually coming from international pressure to produce plastic, but most plastic that we use for drinking water here is actually PET plastic, which is facing some of the smell or some of the leaching chemicals, very small amount of it. So I think the IKEA product will be one of the best choice because it's already meeting the high standard internationally. Colin?
There were many different subjects covered in that film. It should have perhaps been 6 different films. One aspect hasn't been discussed in this session, and I'd like the view of the panel, particularly the guy from Greenpeace. We have rapidly expanding populations in this world, but water is not expanding. It's there. The concern I have is this growth of water mining and organizations deciding that they own that water and they will only sell it to people that they decide to sell it to. I can see this becoming a major social problem in that I can imagine poor areas or areas of poor people, somebody ends up owning the water and the poor people won't get any. What do you think the future will be like? Do you think we will have problems and riots and things that I could see? Or is it all going to be fine? เมืองไทยจะมีปัญหาร้ายแรงแค่ไหนในอนาคต There will be probably war on water, but it depends on what the scale of that. I think in the past, the Thai history we look at in the past, so there has been some conflict over water already, but it's not a conflict between corporate control over water, but conflict around state and the people. And I think right now we have the situation where corporate coming in and then try to take control over public goods like water. And I think Thai people doesn't really realize on that. And I think we need a mechanism whereby we need to ensure that the government agency like the water work get more confident in getting people more confident in using tap water. At the same time, realizing that we need a mechanism to balance between corporate control and the regulatory framework. And it's very challenging and very complex, but the situation that we have at the moment, I have no idea. Okay. Yes, please. Your name and your I will do it quickly. My name is Madeline, and I'm curious what Thailand is going to do to raise awareness about the pollution, because I work in the tourism industry, and just last week I attended an event hosted by the Ministry of Tourism, and they're talking about the increase of tourism by 2020 in Thailand. And I travel a lot through Thailand and I love Southeast Asia, but I'm very concerned the amount of plastic I find within less than 6 months in the same locations. And those are locations that are supposed to be sustainable. And in the last 6 months, the amount of garbage that has accumulated at these beaches, I'm very concerned, because if they're talking about the rising amount of tourism, it's not only an international problem, it's also a local problem. What can we do to raise awareness amongst the local Thais to be more proud of their heritage and to protect what used to be a paradise 20 years ago? And that's what I'm concerned about. It's like what is going to be done to raise awareness, because only when we educate the public, we can actually go to the next level and make changes. I'm going to direct your question to คุณนิตยาจะทำยังไงให้คือจะให้ใครช่วยพี่นิด raise awareness บ้างในเมืองไทย จะขอให้ใครช่วยบ้าง จริงๆแล้วคือคิดว่าทุกคนรู้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในเมืองไทยเนาะแต่ว่าอย่างเช่นททการท่องเที่ยวเองก็รู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแต่ว่าคือการสร้างจิตสำนึกมันหมายถึงว่าคือจริงๆแล้วถามว่าตอนนี้โรงเรียนพูดไหมเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมหน่วยงานราชการพูดไหมทุกคนพูดแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเพื่อช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าอย่างที่เรื่องการท่องเที่ยวที่เป็นปัญหาตอนนี้คือนอกจากคนเข้ามาเยอะแล้วเราเองก็พร้อมจะเซิร์ฟเพื่อจะบริการทุกอย่างซึ่งอันนี้เนี่ยเรา
มันยากในเรื่องของเรื่องของขยะที่ทิ้งลงเพราะว่ามันเรื่องของการหน่วยงานที่ดูแลเรื่องปัญหานี้ก็ไม่สามารถที่จะเทคความรับผิดชอบอันนี้ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีขยะสะสมในปริมาณที่มากถ้าเราบอกว่าปีหนึ่งเรามีตึกประโยชน์อยู่100 กว่าตึกในทุกๆปีที่สะสมไปเรื่อยๆมันเป็นเรื่องที่คือนี้คือเนื่องจากเรานี่ต้องพูดกับเด็กเพราะฉะนั้นเราสร้างภาพให้เด็กเห็นว่าโอเคปีหนึ่งเรามีช้าง10,000 ตัวนะที่ถูกทิ้งอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือทุกเทียบให้เด็กเห็นแล้วก็เด็กก็จะรู้สึกว่าจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่าก็ต้องไปทุกภาคส่วนนะคะทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาค NGO หรือว่าประชาชนทั่วไปก็ต้องลุกเข้ามาทำอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องคือทำกันอย่างมาต่อเนื่องแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่เนี่ยมันยากเนื่องจากว่าจำนวนคนก็เพิ่มขึ้นคนเข้ามาอยู่ในเมืองเพิ่มขึ้นแล้วก็การใช้ทรัพยากรก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันปัญหาสิ่งแวดล้อมมันเลยตามมาแล้วเราก็ไม่ค่อยที่จะมีความรับผิดชอบต่อสังคมโดยรวมร่วมกันมากนักในพื้นฐานประชาชนทั่วไป So she said that she's starting with kids because it's easier to communicate environmental awareness to kids. And she said that the talk is there, but the walk is still, like starting baby steps. The various government agencies are talking about pollution and environmental problems, but it's really hard to see them turn into actions. And overall, the Thai society still doesn't have enough social responsibility for environmental responsibility. And the other thing was the TAT, the Thai Tourism Authority. Of course they know, but because we are such a service-minded society that we're constantly trying to serve tourists, and we have more and more tourists, and we want to serve them, and there's more trash, and so it's a duplication of problems. It's a systemic problem. And so she said that you need help from all sectors, from the government, from the NGOs, from the civil society, from the corporations as well. So everyone needs to give a hand to that. So for the Thai water bottle, which brand has the best water and the plastic quality you can recommend if we have to buy when we travel within Thailand? MW เคยทดสอบคุณภาพน้ำของน้ำขวดไหมคะไม่เทสเนาะเราเทสแต่น้ำกรอกคือปกติก็มีได้ทำแต่ส่วนใหญ่ก็ทราบว่าในน้ำขวดเนี่ยแร่ธาตุจะน้อยกว่าในน้ำประปาในเรื่องของแร่ธาตุเพราะว่าน้ำขวดส่วนใหญ่จะผ่านระบบ RO แล้วถ้าเทียบกับเอเวียนนะคะเอเวียนแร่เยอะเขาบอกเขาแร่เยอะค่ะเอเวียนนี่เป็นน้ำแร่จะมีมาตรฐานว่าต้องมีแร่ธาตุเยอะกว่าปกติจะมีแร่ธาตุมากกว่าน้ำประปา 2-3 เท่า So Evian has more minerals than Bangkok tap water. But some of your question is which water is good and which plastic is good, right? I think that we need to direct your questions to somebody else. Yeah. ต้องเป็นหน่วยไหนคะที่เขาจะ test กรมอย.ใช่ไหมคะอย.เขาทดสอบน้ำใช่ไหมคะเขาเพิ่งออกข่าวเมื่อ2 วันนี้เองว่าเพิ่งไปเทสมาแล้วปรากฏว่าเจออะไรน่ากลัวเต็มไปหมดเลยแล้วก็เริ่มมี recall แล้วที่เมืองไทย recall พวกยี่ห้อที่ไม่ค่อยดัง like some of the bottled water in Thailand were tested and they didn't pass the test, so there was a recall and there were like unknown brands. There are a lot of unknown brands. What about those big brands? Yeah. Yeah, you need to ask the Thai FDA. But in terms of the plastic, I mean, it'd be interesting to see if the namtip, the Coca-Cola water, the scrunchable bottle has less BPA than the thicker ones. That's a good question. I think like the redesign of the bottle is actually trying to reduce the amount of plastic, and Right. I don't know if the quality probably goes down as well. But you're being able to find out. Yeah. Last question before we close.
Sure. This is Quick one on stage. which water is the best, especially Thai brand. The answer is we have no idea, we don't know. I think there's a gap that we have actually in society, which is around the public advocacy group working on specifically on tap water and bottled water, and start campaigning on the improving quality of water in both sources, and then try to be sort of check and balance, and then try to make food and drug administration in Thailand enforce the law that allow the company who taking water from sources in the bottled water, and then we can get an idea, for example, a scorecard of the brand around company, and then make using a marketing campaign to actually championing the company who actually produce a good quality water. But we don't have that advocacy group working on that part in Thailand. I think maybe we can make some. Maybe closing remark หน่อยนะคะ Want to end with something? คือหลังจากดูหนังก็คิดกลับมาถึงบ้านถึงเมืองไทยอะมันก็คือจริงๆแล้วเราก็อยู่ในวิกฤตแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ค่อยมีสื่อที่ทำออกมาหรือว่าจะขยายปัญหาเรื่องปัญหาเหล่านี้ให้เห็นคนก็ยังคิดว่าการใช้การดื่มน้ำจากขวดพลาสติกเป็นเรื่องง่ายแล้วก็คิดว่ามันทำได้ทีนี้เนี่ยก็คิดว่าคือแน่นอนว่าการสื่อสารมันสำคัญแต่ว่าจะทำยังไงให้มันเป็นอะไรที่สื่อออกไปแล้วมันได้ผลคือมันไม่ใช่แบบพูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยมันเป็นการรักษาน้ำด้วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะทำยังไงให้มันมีพลังจริงๆแล้วก็ทำได้จริงๆเช่นสมมติว่าสามารถผลักดันให้รัฐออกนโยบายที่เก็บคืนภาษีจากขวดพลาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ทาง NGO ไทยหรือว่าคนไทยเนี่ยควรจะผลักดันในส่วนนี้ต่อไป So she said that this movie made her really reflect on the Thai context, and she really thinks that we need to work together to push for better policies and engagement with better corporations. ขอจบท้ายได้ไหมคะคุณปัญญา คือการประปานครหลวงเนี่ยบริการ10 ล้านคน แล้วก็มีประปาไทยมา100 ปีแล้ว เพราะนั้นก็ต้องยืนยันว่าน้ำประปาสะอาด แต่ความที่เราชอบไม่ชอบอาจจะเป็นเรื่องของความสะดวก แต่ในอนาคตเนี่ยน้ำเนี่ยจะมีจำกัดลงเรื่อยๆ เพราะนั้นในอนาคตจะต้องประหยัดกันที่มองนะครับ So his last remarks was that the MWA services 10 million people. That's the official number. With illegal immigrants, it's like 15. That's my notes. And he said that we buy bottled water because it's so convenient. But the reality is that water is a scarce resource and it's being depleted at an alarming rate. And so we really need to save now. ขอบคุณทั้ง3 ท่านมากๆเลยค่ะที่ได้มาจอยกับเราวันนี้นะคะขอกับมือ Let's thank the panelists. Thank you all for being a great audience, and I don't know if it'd be this nice if Coach and Nestle were here. But thank you and have a good night.